Peace agreement sign tawnakraba lalawlup ki miyoysing hayeng kanglada okadawre. Apunba Manipur amagidamak BJP na leptana thabak tawganay CM. Manipur da ningsing bathoktraba matamdagi khundami na duna lakliba yalaw purupsing. Tasin khomjin duna mahausagum amaga nungsisana na layminana ba made. Apunba Manipur amagidamak BJP na makata na thabak tawkigani haina. Chief Minister Nongthong Bambire na phongdokre BJP Manipur Pradesh na sindu na Imphal gi thambal sanglenda. Ngasi pangthokiba Chief Minister N Biren bu taram na okpagi thauramda mathaki wafam asi phongdokladuna mahak na hai Manipur gi ariba lalawlub amaga India government anige marakta peace agreement sign tawnakiba se Manipur gi puwari da lehawragadaba thaudok amani hai na BJP na lawwe peace agreement sign tawnakraba Manipur gi lalawlub adu hayeng Imphal gi kanglada Manipur laigang na state ki thakta taram na okpagi thauram pangthokani hai bu wafam thamladuna mahak na hai Sahi hompurom mayum makai thadok tuna pandam amagi makada layruraba lalawlup asiga peace agreement tawnariba se iray-lay na tawnaba natte sahi mari changna honarakpa ne lalawlup asina peace ki lambi da sangsilakpa se center gi lusing basing nasu yamna haraw taram na okay atay atopa lalawlup kharasu peace ki lambi da lakna ba lainga ka pau phawna basu layhay nasu Chief Minister na phongdokhe mahang na makatara duna BJP laingang na Manipur gi mapandagi sangsilakpa mitop sing khandok na bathabak lawkhatpa Manipur gi tunggi mirol kanna ba war on drug campaign satharak pa made umang wamang kanna ba thabak lawkhat pa sibo BJP na lan bani hai gadawri bra Manipur da hana dagi khunda duna leiba phurup sing mahusagum nungsi sana na hingminagada bani amade mapan gi sapu sing ai khoi amata oina lemina duna thengna minagada bani hai ke BJP Manipur Pradesh ki President A Sardana Lusing duna Delhi dagi Imphal da thunglabaga taram na okpagi thauramadu loiraba matung paumi singa unabada Chief Minister na ngarang ukrul gi Punjab National Bank taging masak khangdaba singna yamlaba senfam lut tawkhiba du da chenaba sing laingang na thubada fagan na bathavak lawkhat lei soidana faba ngamgani haibagi thajaba thamkhe